tsaw htum ai Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw, 2022 ning, November shata 22 ya rai nga ai. Shaning tup pu ba mat wa ai lam mahkra hkoi mat wa nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn dagrau ai aten ladaw rai nga ai. Buga de gaw, moi shawng nnan ten hta gaw nlung ningnan sha poi ngu na mung tsun ai. Hpang daw anhte e, shat nnan sha poi ngu mung tsun ai. Dai hpang e nai makam hku rai nna e, chyum mungga kaw mahta nna chyeju dum poi ngu nna anhte shamying ga ai re. Ndai ten ladaw hta e n kabu lu sai ni gaw, galoi kabu lu na matu, loi yak ai hku rai i, dai majaw gaw, anhte kabu pyaw pyaw re ai ten ladaw rai sai. Hpa majaw rai ta nga yang, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju, nli gat dat ai, gat dat ai shaloi, marang ta hta e mana maka e, pu ai ba ai, hkye ai ba ai hte rai na gat dat re shaloi, ya mam ni mying tsawm wa rai nna e, mangai ta du ai, shu la dan la ten ladaw du rai majaw gaw, Yisun hkauna galaw sha ai yawng hte hpe e kabu shangun lu ai aten ladaw re. Dai majaw gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn mai ai aten ladaw re. Buga shara shagu de na du sa ai kanu kawa ni yawng hte hpe mung, TKBC nawku hpung kaw na kabu gara hkap tau hkalum la nga ga ai. Yawng hte Karai Kasang a dinghku masha ni re hte maren, myit kabu gara hte tsaw htum ai Karai Kasang hpe jawm shakawn ga. Dai ni lata da ai ga baw gaw, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai, ngu ai ga baw re. For God loves cheerful giver, ngu i. Kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe Karai Kasang tsawra ai. Yawng hpe gaw tsawra na re. Rai timung, kabu gara ai myit hte saknawng daw jaw ai wa hpe grau na tsawra ai. Dai majaw, ndai Karai Kasang hpe e saknawng daw jaw ai nga ai lam hta e yu dat yang, anhte myi hte mu lu ai arung arai ni i a matu chyeju shakawn ai lam mung nga ai. Ya nang gaw anhte a man gaw anhte kanu kawa ni i, hpung masha ni, saknawng shagu hkungga jaw ai, yu, nsi nai si ni, hkum hkum ra ra i mana maka law htam hkrai rai na saknawng ai myi hte mu lu ai. Ndai byin pru wa na matu Karai Kasang a shaman chyeju gaw, myi hte mu lu ai, chyeju lu ai hte maren, dai hta grau na myi hte mu lu ai shaman chyeju naw ra hku re. Myi hte mu lu hpe gaw invisible blessing ngu ai rai nga ai. Ndai myi hte mu lu gaw visible blessing. Dai majaw masha law law gaw mu jang she kam na ngu na myit chye rai timung, Karai n mu shi ai baw i, ndai n pru wa shi yang, Karai Kasang a shaman chyeju shi anhte n mu mada hku rai na, shi gade galaw ngu hpe anhte hkrak sha dum ra ai. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju ngu hpe anhte myi hte mu ai. Rai timung, dai chyeju n lawm yang, ndai zawn re pru wa na lam n nga ai. Karai Kasang a tsawra shawang myit, anhte myi hte mu lu ai. Rai timung, Karai Kasang a tsawra shawang myit anhte n lu la yang i, anhte a asak hkrung lam kaman lila re, anhte yubak kaw lup si mat ai baw re. Dai majaw, ndai zawn re ai lam law law, myi hte mu lu lam law law re. Ya ndai mam rai nga i, ndai mam hpe e, hkauna na htu brang ni atsawm sha hkai ai. Hkai dat ai shaloi, hkauna hpe htu ai, rai na she i, galau ai, hpri ai, dai ngut na she, na bra bra tawn da dat ai, bra dat ai shaloi, ndai mam i, tu wa na matu, na htu brang ni n lu galaw ai. Kadai galaw ta nga yang, myi hte mu lu Karai Kasang gaw, ndai mam hpe tu wa shangun ai. Tu wa ngut ai hpang e, lani de lani i, galu wa na matu, kaba wa na matu, na htu brang ni n lu galaw ai. Karai Kasang galaw ai. Rai na e, ya mam mi mat sai, mying nna e ya anhte dan la sai. 14 hku rai nna tu taw nga shaloi ndai mam gaw asak hkrung nga ai, mam re, mam hpun re mu ai. Rai timung, ya dan kau sai re majaw gaw, e, mam hpun gaw si mat sai, ngu mu ai e. Rai timung, dai mam hpun a kaw nna, e, asak gara kaw du ta nga, ndai mam nsi kaw, nli tum kaw e, asak wa bang ya ai. Dai na htubrang ni shinggyim masha n lu bang ai, Karai Kasang bang ai re ai, mau nan re ai. Dai jang e, yaw, anhte shinggyim myi hku mu gaw, mam hpun gaw dan kau sai majaw hkraw mat sai, mam hpun si sai ngu, rai timung, n si ai, Karai Kasang gaw. Hkrung nga ai Karai Kasang gaw, nli tum kaw i, ndai mam tum kaw ndai nli bai wa bang ya, ndai mahkra Karai Kasang galaw, ndai hpe bai gat dat re shaloi, tu shangun ai ma masha n re, Karai Kasang re. Ndai hpe anhte myi hte mu lu ai, pru wa na matu gaw, myi hte n mu lu ai daw, Karai Kasang galaw daw gaw, grau nna law htam ai, ngu nna mu lu re. Dai majaw, dai ni gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga, shakawn ai ngu ai lam hta e, dai ni hpa baw mu lu ta nga yang, myu masum Karai Kasang hpe e shakawn shagrau ai lam kaw e, myu masum hku mu lu ai. Langai mi gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai ngu ai gaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu la na matu re. Dai majaw, Thanksgiving ngu ai gaw, hpa baw hpe tsun a ta nga yang, Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe shagrau shadan shadawng ai lam re. Thanksgiving, acknowledge the goodness of God ngu re. Dai na nambat lahkawng gaw, praise ngu lawm ra, shakawn shagrau ra ai. Praise acknowledge the greatness of God. Karai Kasang hpe e anhte shakawn shagrau ai ngu ai gaw, Karai Kasang gaw galu kaba dik htum ai re ngu hpe shagrau ai lam re, shadan shadawng ai lam re. Dai rai nna, ya anhte Karai Kasang hpe ya ndai chyeju dum poi ngu ai shaloi, nawku daw jau mung lawm ai, ndai praise and worship mung lawm sai, chyeju dum mung lawm ai shaloi, ya nawku daw jau ai ngu ai gaw, worship acknowledge, hpa baw rai ta? Worship acknowledge the holiness of God. Karai Kasang gaw chyoi pra nga ai ngu ai hpe e, shadan shadawng ai lam re. Dai majaw, ndai myu masum gaw Karai Kasang hpe e shakawn shagrau ai lam hta, ndai chyeju dum poi ngu ai lamang galaw lam hta i, anhte shang lawm ra ai. Ndai hku rai nna, nawku daw jau shaloi, Karai Kasang a man kaw hkat hkrang na, manam pyaw shagu hkungga byin na, ndai hku rai nna e, anhte chye na la hku re. Rai yang, ya nang gaw anhte mana maka tsawm htap ai hte rai nna saknawng jaw ai. Ya nang kaw e, namsi namsaw, naimam ni hte e saknawng daw jau ai hta, grau nna ndai Japan ga kaw, maigan ga kaw e nga taw nga ai ni gaw, yi sun hkauna n lu sa galaw ai. Rai timung, tinang a makan yingam ni i, company hkan e gara kaw bungli galaw rai shaloi, shaning tup Karai Kasang ngai hpe chyeju jaw ai lam hpe myit dum ra ai aten ladaw re. Dai kaw na chyeju dum ai hte saknawng na matu re. Shaloi gaw, dai ni anhte hkam kaja ai lam hpe jaw ya ai Karai Kasang ma re ngu hpe anhte dum ra ai. Rai nna e, dai ni du hkra anhte asak lu hkrung ai hpe ma chyeju dum ra ai. Coronavirus hte rai nna mungkan shinggyim sha law law si mat ai. Dai ni anhte hpe dai kaw na shalawt la ai majaw ma chyeju dum ra ai. Chyum laika kaw gaw, gara hku tsun a ta nga yang, anhte Karai Kasang sharawng awng ai lam i, tai na matu, anhte ndai hpe e sagawn rai na asak hkrung ra ai. Shaloi ndai 1 Htesaloni daw kaba 5 kaji 16 kaw na 18 kaw ndai hku tsun ai e, tutnawng e kabu gara nga mu. Anhte kabu gara lu ai gaw Karai Kasang kaw na jaw ai chyeju kumhpa re. Dai kabu gara nga mu da. N sim n sa akyu hpyi nga mu da. Ndai kyu ma hpyi ra, dai ni anhte kyu hpyi mung lawm ai, ndai i, kabu gara lawm ai, dai hku rai ra. Rai nna she, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu yaw. Lam shagu ngu ai gaw, kabu ai ten ladaw hta rai timung, myit ru ten hta rai timung, rai i, hkrat sum ai ten hta rai timung, awng padang ai ten hta rai timung, chyeju dum shakawn ra ai da. Dai kaw e, hpa majaw yu, dai hku chyeju shakawn ai gaw hpa baw rai ta nga yang, kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang myit ra ai hku rai nga ai. Hkristu Yesu hta Karai Kasang myit ra ai hku anhte hpe asak hkrung shangun ai matsun ga re ai. Akyu hpyi ra ai, chyeju shakawn ra ai, kabu gara ra ai, rai jang, chyeju n shakawn ai wa gaw Karai Kasang a shaman chyeju a shinggan de rai mat ai. Without thanksgiving, he is out of the planning of God. Dai hku rai sai gaw, Karai Kasang a planning a shinggan de rai masai. Dai majaw, chyeju shakawn ai hte Karai Kasang hpe e nawku daw jau ai, shakawn shagrau lam, ndai lam mahkra gaw Karai Kasang hpe kabu shangun ai lam re, Karai Kasang sharawng awng ai lam re. Rai timung, lama n shakawn jang gaw, taw hpa baw rai na, mungkan shinggyim masha ni n shakawn ai masha mung nga ai, nga nga ma ai le nga na re. Rai timung, gade matu galaw ta nga yang, tinang a matu, Karai Kasang kaw i chyeju shakawn ai gaw, tinang a matu akyu chyeju byin na matu re. Hpa majaw rai ta nga yang, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw mai kaja Karai Kasang re, anhte kamsham Karai Kasang gaw htani htana hkrung ai Karai Kasang re, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang re majaw gaw, yawng mayawng shi hpan tawn da, yawng mayawng hpe e shi madu ai, yawng mayawng hpe e shi jaw ya lu gaw, shi kaw na jan na kaga n nga ai. Anhte kalang lang gaw, byin chye, gumlau nat kaw hpyi yang mung lu chye le. Rai timung, gumlau nat gaw lagut re. Lagut gaw madu ni a arai hpe sa lagu nna i, kaga masha ni hpe mai jaw ai. Rai timung, madu ni, rai madu ni du wa rai shaloi gaw, shi gaw hprawng ra sai n rai i, n du lagu jaw sai. Dai hpe dum ra. Hpa majaw gumlau nat gaw mungkan sutgan sali wunli hpe n madu a ta nga shaloi, shi gaw dinghta mungkan, sumsing lamu, ginding aga, hkrung mahkrung, tum matum mahkra hpe shi n hpan ai. Shi n hpan ai majaw shi n madu ai. Shi n madu ai majaw, shi jaw mayu jang mung, Karai Kasang hpan tawn da ai re majaw, Karai Kasang kaw na sa lagu nna jaw ai sha re. Dai majaw, anhte gaw tengman ai Karai Kasang kaw na anhte chye hpyi ra, dai chyeju lu na matu re ngu hpe e mu lu ai. Rai yang, dai ni wa anhte ndai lam hpe e yu ai shaloi, shaloi mi, anhte myit ru ai lam hte seng nna, sa lam hpa loi tsun ai re majaw gaw, ngai nanhte hpe e sang lang dan mayu gaw, Karai Kasang kaw e akyu hpyi ai ngu ai shaloi i, shaman chyeju lu na matu mung hpyi ai, mauhpa lamik kumla galaw lu na matu mung hpyi ai, shaloi anhte kalang lang gaw, grai kyu grai galu galang rai nna, grai chye hpyi nna, laika pa mi ting i, one sentence sha rai nna hpyi ni mung nga, daram n rai ra, Chyum laika gaw hpa baw tsun a ta nga shaloi, anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ai shaloi, kadun hte rai na, dawk rai na, hkrak Karai Kasang madat ya dai hpe mu lu ai. Buga hkawm laika daw kaba 12 kaji 13, dai kaw yu ga. Dai kaw gaw, Mawshe gara hku hpyi ai ta nga. Shaloi Mawshe gaw, Karai Kasang e, shi hpe shamai ya u, ngu nna Yehowa hpe jahtau wu ai. Ndai gaw, Mawshe a kana hte kahpu, Miriam hte e Arun yan gaw, Mawshe hpe aput angun ai, Mawshe hpe e gara hku rai na, hta ai, shingjawng ai, n re i, manawn ai. Shaloi she, Karai Kasang gaw, pawt sai gaw, Mawshe ram myit su ai, Mawshe ram kangka ai kadai n nga ai, nye nta ting hta e shi kangka dik htum re, shi myit sumnung dik re ngu na tsun, dai majaw she, shi a kanau hpe hta mahtang she Karai Kasang gaw pawt sai gaw, pawt ai majaw, shan nau ni masum hpe shaga la nna, sum chyinghka de i shaga la na, gara hku rai ta nga yang, Karai Kasang gaw hta sai, nan nau hpa majaw Mawshe hpe pawt ai rai, nga na hta dat nna, Karai Kasang i, dai gaw dan hkung kaw na, bai mat mat ai hte gaw, dai kalang ta e Miri a myi man kaw hpa baw byin ta, manggang kap mat wa. Manggang kap mat wa sai nga jang she, kai hkum ting manggang kap mat jang, Karai Kasang e, n mai sai law ngu na, shan lahkawng hpyi na lam n tang byin ai majaw, Mawshe hpe kanau rai nga Mawshe i, rai timung, Arun gaw, kahpu Arun gaw, e, Madu e, Karai Kasang gaw naw she kyu hpyi shaman ya re, an lahkawng angawk nna an nau shut saga ai ngu na tawngban ai. Shaloi Mawshe gaw kyu hpyi galu re n hpyi ai, grau hpyi ai ta? Karai Kasang e, shi hpe shamai ya u, katun hta rai. English hku rai jang, Lord, heal her. Gade rai, Lord nga langai, heal nga langai, her. Lord, heal her. Shi hpe shamai ya u. Shaloi, ga grai galu hkra hpyi na n rai, katun sha hpyi na mung i, Karai Kasang madat ya nna, hpang e mai mat ai le, ndai langai. Anhte Karai Kasang hpe e chyeju shakawn re na hpyi gaw, chyeju shakawn ngut ai hpang e dai hpyi shaloi, ga hku mi tsun ai hte Karai Kasang madat ya sai, ndai langai. Lahkawng gaw ya ndai hpe yu ai shaloi, dai rai nna, Yehowa ne Luka daw kaba 17, kaji 17 kaw na 19 kaw yu ai shaloi, anhte labau nau wa n tsun sai i, rai timung chye chyalu, Madu Yesu Hkristu gaw ndai Galile, ndai hkung ga, ndai Samari mung maga de i hte e, ndai Yuda mung lapran hku rai nna, dinghta mungkan ga kaw sa nga ten hta shi hkawm sa wa ai shaloi, mangkang kap ai marai shi gaw, dai shiga na na, Yesu e, Madu Yesu e, ngai hpe, anhte hpe e matsan dum la rit, ngu na i, marawn ma ai, marawn ai. Shaloi she, Madu Yesu Hkristu gaw gara hku tsun a ta nga yang, Madu Yesu gaw, nanhte shamai ya sai mung n tsun ai. Hkinjawng agyi ni kaw wa mu, rai nna e, nanhte a hkum hpe wa madun dan mu, ngu tsun ai. Mangkang kap ai ni gaw masha a man kaw pyi n mai sit sa ai majaw gaw, htaw tsan tsan kaw na pyi gaw, anhte n chyoi pra ga ai, n chyoi pra ga, n san seng ga law, n san seng ga law, ngu na she i. Dai hku rai nna, ya shanhte gaw unclean, unclean ngu na, we are unclean ngu na marawn ra ai. Masha hpawng n mai sa. Dai jang ya hkinjawng agyi kaw sa ngu gaw, mau mat ai hku nga rai jang gaw, shanhte hpa shamai ya shi mung n rai shi sa mat wa rai jang, rai timung, shanhte kam ai hte sa mat wa jang, hkinjawng agyi kaw rai n du yang, lam lapran kaw shanhte na mangkang kap ai mahkra mai mat wa ai. Mai mat re shaloi gaw, mau mat ai, hkinjawng ni gaw hpa majaw rai tang ai, certificate jaw na hku nga, wa madun ai shaloi, aw, ndai gaw, mangkang ndai gaw, ya, chyam bra ai, kap wa ai chyam bra baw, n rai sai, mai mat sai, ngu jang gaw, datzik dawng na jaw dat jang gaw, masha hpawng de mai shang sai le. Rai jang a, dai ni yawng gaw, marai shi hpe Madu Yesu gaw shamai dat ai. Shamai ngut ai hpang gara hku sa wa rai? Marai langai mi gaw maigan masha re ai da. Dai gaw, Chyum laika kaw hku yu ai shaloi gaw, ka bya re i, maigan masha re, Yuda masha n re. Dai wa she sa wa nna, Yesu hpang de bai nhtang sa wa nna, chyeju kaba sai law, ngu na, Karai Kasang a man kaw dingnyawm nna, kyu sa hpyi ai da. Ndai kaw hti ai shaloi, Luka 17 kaji 17 kaw na 19 kaw yaw. Dai rai nna, Yesu gaw, marai shi san pra mat masai, n rai ni? Marai jahku gaw kanang rai nga ma ta? Ndai tsasam masha hta kaga, Karai Kasang hpe shagrau sha-a na, bai nhtang sa ai langai mi mung n nga a ni, nga nna san nhtawm, dai wa hpe, rawt mu, rawt wa nu, na a makam, na a kamsham ai gaw nang hpe hkye la nit dai, ngu nna shi hpe tsun dat wu ai. Yu, Karai Kasang ra sharawng awng ai gaw, yawng hte marai shi ting chyeju kaba sai law, ngu na tsun shangun mayu ai, chyeju dum shangun mayu ai. Rai timung, maigan masha rai nga, Samari masha mahtang she i, dai gaw tsun ga, ka bya rai nga, dai wa mahtang she chyeju dum ai lam shi kaw wa du ai da. htaw marai jahku kanang rai ma ta? Marai jahku ma chyeju dum ai ga wa tsun mu ga le ngu i, chyeju dum ai maka kumla shapraw mu ga, ngu ai ga rai nga. Dai ni nang kaw e, anhte sa du ni yawng hte gaw, sumsing Karai Kasang a chyeju hpe chyeju kaba sai law, ngu nna, sa tsun mayu, sa tsun na matu sa wa ni re. Karai Kasang a man kaw sharawng awng ni rai sai ngu ndai hku myit la ra. Lama dai hku n rai jang gaw, ngam nga marai jahku, chyeju n chye dum ai ni hte bung mat na, taw dai hku nga jang, chyeju n dum timung, shanhte gaw machyi mai sai n rai ni? Manggang mai n rai ni? Nga na n rai i? Rai timung, shai hkat ai gaw ndai kaw yu yang, marai langai mi, ndai maigan masha sha i, Yesu kaw bai nhtang wa na, chyeju kaba sai law ngu na wa tsun ai, wa hkam la lu ai shaman chyeju hte, htaw marai jahku i chyeju dum ai lam n tsun ai ni a shaman chyeju n bung ai. Gara hku shai taw nga a ta nga yang, ndai hku, hkumhkrang hpe e shamai shatsai ai physical healing i, ndai gaw hkam la lu ai. Hkumhkrang kaw e manggang kap ai gaw yawng hte mai sai. Rai timung, shanhte gaw htani htana asak n lu la ai. Hpa majaw nga ndai kaw yu, marai langai chyeju kaba sai law ngu na wa tsun ai wa gaw, Madu Yesu dai wa hpe gara tsun ai, rawt nu, rawt wa nu, na a makam masham, na a kamsham ai gaw, nang hpe hkye la nit dai. Hkye la ai ngu ai gaw, wenyi hkye hkrang la chyeju lawm sai yu. Wenyi hkye hkrang la hkrum sai nga jang, htani htana asak lu la, n rai i? Dai majaw chyeju kaba sai law ngu na chye tsun ai hte n chye tsun ai ni shai mat ai gaw, hkumhkrang kaw na physical healing sha lu mat ai re. Ndai chyeju kaba ngu n tsun ai ni. Rai timung, chyeju kaba sai ngu na chye tsun ai myit masin kaw makam masham hte chye tsun jang gaw, spiritual i salvation le, makam masham lu la sai. Dai kaw hten mat ai baw n rai, htani htana prat dingsa i gring ai shaman chyeju hkam la lu mat ai. Dai majaw anhte gaw marai jahku kaw lawm na i, lawm mayu ai i, marai langai mi kaw i, chyeju dum chye langai mi a asak hkrung lam zawn rai na hkrung mayu ai ni ngu gaw, anhte tinang nan tinang lata la ai na aten ladaw re, ngu nna ndai kaw mu lu hku re. Rai yang, matut na bai yu ga nga yang gaw, Yona a lam hpe bai yu ga. Anhte labau grai chye gaw, Yona gaw Karai Kasang e Niniwe de sa u, tara sa hkaw ngu tsun ai shaloi, shi n sa, Tashu de hpraw mat wa ai. Gara de du mat wa ai, Karai Kasang a ga n madat majaw, hka kata de e kabai bang kau hkrum ai, nga kaba a kan kaw du mat ai. Nga kaba kan kaw du ai shaloi, Karai Kasang hpe shakawn ai da e, mau sa, mi gaw n kam shakawn ai le, naw hkam ja taw nga ai shaloi, zet let taw nga ai shaloi, shakawn na matu shum katsit dam, Karai Kasang sa u nga pyi n sa n re, n dang ai. Nga kan kaw du mat sai kaw na gaw, panglai kata, panglai kata nga kan, nga gaw htawt jahtum i hpanglai htumpa kaw du hkra rai shaloi she, pyi n mai shamu shaloi shi hpa baw shakawn a ta nga yang she, Yona daw kaba 2 kaji 10 kaw ndai hku tsun ai. Ngai chyawm gaw, chyeju dum ai nsen hte nang hpe hkungga jaw na nngai. Nga kan kata kaw wa rawng taw nga, gara hku hkungga jaw na, n rai i? Hkungga jaw mayu ai myit masin shi kaw rawng pru wa. Repentance gaw myit malai lu nna dai tsun pru wa ga nga. Ngai n dat da ai ga sadi ngai shanga na nngai. Hkye hkrang la ai lam Yehowa kaw na rai nga ai, nga ai. Hkye hkrang la ai lam gaw Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang kaw na she re, ngu na shi yin la nna, Karai Kasang hpe e nga kan kata kaw na pyi gaw, chyeju shakawn dat ai shaloi, Karai Kasang gaw nga hpe e, hpa baw tsun dat a ta nga yang, shi hpe e, shadum dat na kai, htaw, hka makau de i, sa prat kau nga rai jang gaw, hka kata kaw na i, nga kata kan kaw na mung, rai na hka kata kaw na mung shi lawt pru wa, n rai i? Dai majaw gaw, shaman chyeju lu na matu anhte shakawn shagrau ai lam re ngu hpe ndai hpe mahtai shaw ra. Taw dai hku nga jang gaw, n shakawn yang hpa baw rai na rai, ndai hpe chye ginhka ra. Rai jang, Roma daw kaba 1 kaji 21 kaw yu yu ga. Ya nang gaw ka da kun, lawm sai i, lawm ai kun n chye sai. Chyum ga loi law majaw. Rai timung, lama n lawm yang dai ni ka la ga. Hpa baw tsun ai, Roma daw kaba 1 kaji 21 kaw, shanhte Karai Kasang hpe chye chyang ninglen, Karai Kasang hpe shagrau sha-a ang ai hte maren, n shagrau n sha-a ma ai hte, shakawn kungdawn mung n rai ma ai. Shanhte a myit mang ai lam gaw, kaman lila sha rai mat malu ai rai nna, shanhte a n gring ai myit gaw sin mak mat malu ai. Yehowa ndai gaw, kasa Pawlu kaw Chyoi Pra Wenyi du nna, Roma hpung masha ni hpe tsun ai mungga re. Shaloi gaw, shanhte gaw Karai Kasang hpe chye sai da, Karai Kasang hpe kamsham ai, dai ni anhte zawn ai kamsham ni re. Rai timung, Yehowa Karai Kasang hpe e shagrau sha-a ang ai hte maren shanhte n kam shagrau ai. Yaw, n kam shagrau ai. Rai na, gara hku rai ma, ma ta nga shaloi, n shagrau ma ai, n rai i, dai sha n-ga, shakawn kungdawn ging ai ram mung, n shakawn ma ai da. Shanhte gaw gara hku myit a ta nga, dai hku rai nna, n shakawn shagrau, n shagrau rai jang, Karai Kasang hpe n shakawn jang, shanhte a myit mang ai lam, anhte myit ai hku grai jaw ngu myit timung, Karai Kasang a man kaw kaman lila rai mat ai la, shut mat ai la. Dai majaw, Karai Kasang hpe n shagrau ai, n shakawn ai sha, tinang hkum hpe hkrai shagrau la, tinang a machye machyang hpe hkrai shagrau nna, ngai ngu hte sha, sa mat wa jang gaw, hkrat sum ai de du mat ai. Kaman lila gade shakut timung, mahtai n lu sha kaman lila byin mat wa ai, ndai kaw anhte mu lu. Rai jang, shanhte a myit n gring ai ngu hpe tsun ai hte gaw, shanhte grai jaw dum ai rai timung, Karai Kasang a man kaw n jaw mat nna, shanhte a myit n gring ai gaw hpa baw rai mat a ta? Sin mak mat malu ai da, sin mak ai ngu gaw, nsin chyip rai mat ai. Dai majaw nhtoi n mu sai. Nsin chyip rai sai kaw na gaw, shawng lam de gara hku sa na ngu pyi n mu mat ai re. Dai majaw anhte shinggyim masha ni a shawng lam gaw, bright future ngu ai i, nhtoi htoi ai hkrun lam de anhte sa ra ai. Dai majaw nambat langai gaw Karai Kasang hpe anhte shakawn ra ai. Nawku, tsun ga chyeju dum ai lam rai. Jinghpaw ga gaw chyeju dum ngu ai ga rai nga ai. Chyeju ngu ai gaw grace kaw na sa wa ai. Dai majaw grace ngu ai ga hte thanksgiving ngu ai, thank you nga i, ndai gaw matut ra ai. Chyeju kaba sai ngu ai ga n tsun yang, Karai Kasang a shaman chyeju grace lu la na lam n mai nga ai, ngu ndai gaw, anhte mu lu hku re. Dai majaw, tsawra ai Luwa hpung masha ni, dai ni anhte grau nna n-gun la na matu gaw, Karai Kasang hpe ndai zawn rai na, nawku daw jau ai de sa ai gaw, chyeju hpring tsup ai, shaman chyeju hkam la na matu re. Ngai nawku jawng de n sa timung, Karai Kasang hpe n nawku timung hpa n ra gaw, n shakawn timung hpa n ra gaw, mungga gaw ngai kahtau Facebook kaw madat tim mai gaw nga, n re ai, n bung ai. Karai Kasang gaw masat tawn da ai shara kaw sa shaloi, anhte kamsham ai ni yawng hte a n-gup hte shakawn shagrau ai nsen hpe ma Karai Kasang grai ra ai. Dai majaw, nang chyu sha shakawn mung n nga, yawng hte nanhte shakawn na matu tsun nga majaw, ndai hpe dum ra ai. Shaloi, hpa majaw anhte Karai Kasang hpe shakawn ging ai ram n lu shakawn ai rai? Hpa majaw anhte Karai Kasang hpe nawku ging ai ram n lu nawku ai rai? Hpa majaw anhte n-gup n kam shamu ai rai? I rai. Myit yu na matu yaw, shaloi gaw, ndai hku byin ai da, Chyum laika kaw e, ya, Shakawn Kungdawn daw kaba 8 kaji 2 ndai kaw n lawm ai re, ngai ka tawn da kaw n lawm ai. Rai timung, dai kaw e, Shakawn Kungdawn kaw hpa baw rai ta? Shakawn Kungdawn 8 kaji 2 kaw yu ai shaloi, let me hti yu ga la i. Dai kaw yu ai 8 kaji 2 kaw hpa baw tsun a ta nga yang, nang hpe je hpre ai ni a majaw, gumlau ni hte manawn ai ni hpe jasim kau mu ga, ma chyangai hte chyu chyu ai ni a n-gup na, nang hpung dagu tawn da ndai. Nang hpung dagu tawn da. Ma kaji ni a n-gup gaw, shinggyim masha hpe n-gup shatut ai gaw Karai Kasang re. Dai n-gup kaw e, n-gup hpa majaw shatut ai rai. Nten ni, n-gup, shinglet ni le, sha na matu sha n re, hpa baw galaw na matu rai. Shakawn jagrau na matu re ai da. Shakawn jagrau na matu rai yang she, n kam shakawn ai ngu gaw, gumlau nat wa she, dai wa she, anhte a n-gup hpe sa pat kau hku rai nga. Dai majaw, sa pat tawn da rai jang, anhte Karai Kasang hpe shakawn u nga tim, n shakawn wa. Akyu hpyi nga tim, n kam wa. Hkum hpyi ngu hku i, sa pat kau ai. Dai majaw, ndai gumlau nat ni hpe gara hku rai ra ta nga yang, shanhte mahtang n-gup shaga taw nga rai na i, rai taw rai jang gaw, shanhte tsun ga gumlau nat a nsen hkrai shaga wa jang, dai hpe pat kau na matu gaw, hpa baw rai ta, Karai Kasang hpe e shakawn na re ta, shakawn na matu ma kaji ni a n-gup shinglet kaw pyi gaw hpa baw ta, dagu le i, hpa wa bang tawn da ya ai, ngu tsun ai. Dai shaloi gara hku tsun a ta nga yang, ndai Madu Yesu Hkristu gaw gara de sa wa ta nga yang, Yerusalem nawku Htingnu de shang wa ai shaloi, ma ni da, shawa masha ni gaw Yesu shang wa ai shaloi, hpa baw nga marawn ma ai. Hosana nga e, Hosana, Hosana nga marawn ai shaloi, anhte hpe hkye la rit law, ngu, save now, ngu re da. Dai hku rai hkye la rit law ngu na marawn ai ngu gaw, dai marawn sai nga jang, Yesu Hkristu a lam hpe hkye la rit law ngu na Yehowa Karai Kasang hpe shakawn sai nga jang, gumlau nat gaw, gumlau nat a n-gup pat mat ai. Yu, dai majaw gaw, hpa baw rai da ta nga, Karai Kasang hpe anhte chyeju kaba sai ngu tsun jang, gumlau nat gaw n na ra ai, rai jang shi hprawng sai. Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw a nga u ga law, hkye la madu rai lu ngu na shakawn jang, gumlau nat gaw na pyin chya kat nga i, n kam madat sai, dai majaw hprawng mat sai. Hpa baw da aw, na chya pyin kat nga i, ndai hku byin mat ai, myen ga n law mat ai hku nga, ndai hku byin mat ai, rai jang e, hprawng mat sai gaw, dai majaw dai ni anhte myit dum na matu Karai Kasang gaw a myit ningsang hta da, gumlau nat a n-gup hpe pat kau ra ai da. Dai majaw gumlau nat a n-gup hpe pat kau jang, gumlau nat n shaga mat sai. Karai Kasang hpe shaga jang she gumlau nat n shaga mat ai, dai hpe dum ra. Ngai ndai Japan mungdan kaw e du ai gaw, kanoi 30 ning du wa hku rai nga ai. Ngai shawng nnan du hte sawn yang, 1994 ning kaw na sawn dat yu mu le i. Dai kaw du ai shaloi, lawa sai ten hta ngai fellowship kaw nga ten hta, ai, anhte amyu wunpawng sha ni lu pyaw sha pyaw hte rai na si mat ni grai law mat ai. Rai na she lu nang sha nang rai na, gara hku du wa ta nga, hpung ba kaw du sa wa rai shaloi gaw, hpung ba nawku jawng de woi sa rai jang, ngai wa sa na re, wa sa na hprawng mayu wa i shi. Jang she, hpa majaw da, ndai zawn re mahkawn shakawn garu kachyi ngai n kam madat ai. Garu kachyi nga, ya nang gaw mahkawn hkawn taw nga shaloi, gumlau nat shang wa jang lu hkam ai, n lu hkam gaw. Rai jang e, nang ya wa mat na i, nang ya wa mat jang gaw, ngai nang e tsun dan nang, gumlau nat gaw Karai Kasang hpe shakawn shagrau lam hpe shi n ra ai, n kam madat ai. Dai majaw nang ya ndai kaw na nang bai nhtang mat wa jang gaw, gumlau nat hte nang nhtang wa shaloi gumlau nat gaw nang hte rau wa na ra ai. Rai timung, yang nang n wa sha nang kaw e naw nga ai rai yang gaw, gumlau nat gaw hprawng mat na ra ai. Rai timung, nang i, shi chyu sha i, gumlau nat gaw shi chyu wa na re, nang n lawm na re. Dai majaw gaw, nang gaw matut nga na i, shing rai wa mat sa na i, gumlau nat hte wa mayu nga jang wa, myit yu sam jang shi hpa baw tsun na, sharang e, rai n wa na re. N wa na re nga tsun ai a marang e shi gaw mungga ni madat rai jang, Shi kaw na gumlau nu hprawng mat sai n rai. Shaloi masha ningnan tai nna, Karai Kasang hpe nawku ai masha ningnan tai mat wa ai, nga ai le. Dai gaw hpa baw rai ta nga, Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai ngu gaw gumlau nat n ra ai. Dai gaw gumlau nat a n-gup hpe pat kau hte bung ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe anhte n shakawn n shagrau ai, chyeju kaba sai law nga n tsun ai rai jang gaw, kadai majaw rai na rai? Gumlau nat pat ai majaw re. Rai nna langai mi naw tsun na, gumlau nat hta n-ga, dinghta mungkan ga kaw e masha gaw rai taw nga timung, masha ngu na sa pra timung, Karai Kasang hpe n lu shakawn mat sai ni gaw kadai ni rai? Karai Kasang hpe n lu shakawn mat sai ni gaw, si mat sai ni gaw Karai Kasang hpe mai shakawn ai, n shakawn sai. Dai re ai majaw gaw, anhte Karai Kasang hpe shakawn mayu ai, n shakawn mayu ai, ngu gaw, tinang shakawn taw nga ai, n shakawn taw nga ai ngu gaw, ngai si mat sa hka i, naw hkrung taw nga hka, ngu lam hpe myit dum na matu rai, tinang nan tinang myit dum la na matu rai. Karai Kasang hpe gade shakawn mayu tim si mat ai ni mai shakawn sai, n mai shakawn sai. Dai majaw hkrung taw nga ai ten ladaw hta tsaw htum ai Karai Kasang hpe anhte shakawn na matu re. Karai Kasang hpe n shakawn jang gaw, hkrung nga ni len hpa baw rai taw rai? Si taw ni tai wa ai, dai majaw Karai Kasang hpe shakawn na matu gaw ahkyak dik htum re. Dai majaw dai ni gaw, anhte dai ni na mungga kaw e yu shaloi ya, ndai hte tsun ngut ai hpang, ya ahkyak ai nang kaw e lata da sai hte maren i, Karai Kasang gaw, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya wa hpe tsawra nga ai da. Dai majaw, Karai Kasang hpe shakawn ai ngu mung, tinang a matu re. Karai Kasang hpe shagrau mung, tinang a matu re. Tinang shaman chyeju lu na matu re. Dai majaw, ndai kaw yu shaloi, Karai Kasang hpe shakawn shagrau sai, chyeju dum ai lam galaw sai nga jang gaw, hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang kaw na shaman chyeju law law lu le i. Dai kaw e, ya ndai chyeju dum poi kaw nanhte sa shaloi, anhte gara hku ta Chyum laika kaw, dai ni lata da mi anhte hti sai, 2 Korinhtu daw kaba 9 kaji 6 kaw na 9 kaw yu ga, rau jawm hti yu ga. Rai timung, ngai tsun nngai gaw, loi sha mi gat ai wa gaw, loi sha mi dan la na ra ai. Sharawng awng let gat ai wa gaw, myit sharawng awng let dan la na ra ai. Langai hte langai, tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga. Lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai. Dai hta kaga, shi gat nu ai, matsan mayan ni hpe gam jaw nu ai, shi a dinghpring ai gaw htani htana anga nga ai, nga nna ka da nga ai hte maren, lam shagu hta e nanhte tut tut marai hkum sumhpa rawng let, mai kaja ai magam bungli amyu myu hta law htam wa myit ga, Karai Kasang gaw nanhte hta e chyeju hkum sumhpa law htam shangun ai. Kachyi sha ra yang gaw, kachyi sha i, chyeju kaba ai ngu tsun na, law law ra jang gaw, law law chyeju kaba ngu na tsun ra ai da. Dai majaw, Karai Kasang hpe saknawng daw jau ai a marang e, hkrat sum ai galoi n nga ai, yawm mat ai lam n nga ai, law htam mayu ai, mayat maya jat wa shangun mayu ai, nga jang, tinang a myit masin kraw lawang kaw na, Karai Kasang hpe chyeju kaba sai law, ngu na tsun ra. Chyeju kaba sai ngu shaloi, n-gup aga hte tsun, sha tsun ai hta i, tatut hkrang shapraw let i, chyeju kaba sai maka kumla shapraw lam gaw kaja ai. Loi mi sha sak jaw jang gaw, kachyi sha dan la na, ya nli gat ai shaloi kachyi sha gat jang, kachyi sha lu dan na, law law wa myit sharawng awng let gat jang, myit sharawng awng let dan la na re da. Shaman chyeju jaw ai gaw Yehowa Karai Kasang she re, ngu tsun ai re. Dai rai yang, jahtum hku na gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 5, kaji 5 kaw na 10 rau jawm hti ga. Ka da i na gaw, ka da nai, rau jawm hti ga. Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u, na a chye chyang ai nyen hta hkum shamyet shanat nga u, lam shagu hta shi hpe adum nga u, shing rai yang, shi na a lam shating na ra ai. Ngai hpaji rawng nngai hkum myit dai, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, yubak hpe koi kau u. Shing rai yang, na a hkum hkam kaja nga nna, na a n rawt n ra ni hta laswi hpring na ra ai. Na a sutgan hte shawng ngai ai nsi naisi yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htum rin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Mau i, mamdum ni hpring chyat na kabrat na ra ngu, nanhte na sumpu da, sumpu hpe Japan ni hpa baw nga ta? Sai fu nga i, re i? Gumhpraw sumpu le, gumhpraw sumpu hpe Japan ga gaw sai fu nga re. Dai kaw e gumhpraw galoi rai jung hpring hkrai hpring chyat na da ga, n rai i? N dang tsun hkra, Karai Kasang jaw ya na re. Gumhpraw sumpu gaw mun 10 tan, mari lang da, gumhpraw gaw 1000 pyi n rawng re gaw, i yak ai rai. Hpa baw brain taw da i? Dai ni mari bang tawn da, gumhpraw gaw hpa n rawng. Gumhpraw sumpu sha hpai madun hkawm hte ngut ai, n ngut na. Dai majaw dai kaw hpring hpring, mun 10 tan mari lang sa nga sai kaw, ne i, mun kahtap gade hkying hku rai na, mun wan gade hku rai na bang lu na, Karai Kasang shabyin ya lu ai da. Dai majaw, anhte ndai Karai Kasang hpe nawku shakawn daw jau ngu gaw, tinang a matu re, Karai Kasang a matu n re ngu hpe dum ra. Karai Kasang gaw shi hpan tawn da ai, mahkra hpe shi madu ai, ma yawng hpe shi madu majaw shi lu ai, shi n lu majaw n rai. Karai Kasang a man kaw, Karai Kasang gaw, nang ngai gade ram Karai Kasang hpe kamhpa ai, gade ram faithful byin ai ngu sadi dung ai, dai hpe yu na she, ndai wa hpe ndai hte jaw yang ram na ngu na, ru jaw bun ai re. Dai majaw, tinang a galaw magam bungli a myit masin kraw lawang hte galaw ai a ntsa kaw mahta nna Karai Kasang gaw shaman chyeju ru jaw bun ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai. Kai shi tsawra ai wa gaw, shi a ga hpe madat nna galaw sai nga jang, shi tsun ai matsun ai hku hkan sai nga jang, shi kaw na shaman chyeju lu ai da. Ya ga shadawn tsun yang, Karai Kasang a ga madat ai ne i, Karai Kasang tawn da tara hpe hkan ai hte bung ai. Dai majaw gaw, ya ndai Tara Jahprang laika daw kaba 28 kaji 11 kaw na 14 kaw yu ai shaloi, ya galu galang gaw n hti mat sai. Dai majaw, dai hpe wa hti ga, rai sai i? Ndai gaw, ya anhte galaw ai marang hta shaman chyeju lu na gaw, dai ni ngai nang hpe hkang da mada ga yawng hkan nang lu hkra, na a Karai Kasang Yehowa a ga hpe nang azin ayang madat n yang gaw, na a Karai Kasang Yehowa masha amyu nlang hte hta nang hpe shagrau na rin dai da yaw. Masha kaga amyu ni yawng hta nang hpe shagrau na, hpa majaw, nang Karai Kasang a matsun maroi ga hpe azin ayang hkan nang ai majaw, ya mi tsun ai na, shawng ai nsi nai si hte yawng hta na Yehowa Karai Kasang hpe nawng ya ngu kadai tsun ai rai? Karai Kasang tsun ai dai ga hpe madat ai. Htam shi hta na htam mi Karai Kasang a jahkawn rai nga nna tsun ai hte maren mung, Karai Kasang hpe madat na galaw shaloi gaw, sak jaw jang hpa baw rai ta nga, law htam ai chyeju jaw na da. Na a Karai Kasang Yehowa na a ga nang madat n yang gaw, Yehowa ga madat na, ndai chyeju shaman nlang hte na ntsa e du pru na ra ai, nga. Dai shaman chyeju gaw, nhku shang wa yang chyeju lu la na, shinggan pru wa yang chyeju lu la na, law law tsun ai kaw na i, yam nga sut mung jaw na, ne i, yi sun hkau na kaw e, nai man sut mung jaw na, mahkra gade jaw na ngu pyi n dang tsun hkra re ndai gaw grai law ai, dai ngut na she, masha ni kaw nang gumhpraw hkoi la ra wa n rai sha, masha ni hpe hpa baw i, hkoi jaw wa she shabyin na re da. Masha ni a npu kaw n taw sha, masha ni a ntsa kaw nga shangun na, masha ni a ningmai n tai sha, masha ni a abaw tai shangun na, ningmai tai mayu i, abaw tai mayu i ngu ai gaw, tinang a makam hta hkan na Karai Kasang a ga madat mara hta hkan nna re, dai majaw Yehowa Karai Kasang tsawra ai wa tai na matu gaw ahkyak ai. Yehowa Karai Kasang gaw gara zawn re hpe tsawra da aw? Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra wu ai. Rau jawm hti ga, masum lang tsun a. Yehowa Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra wu ai. Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra wu ai. Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra wu ai. Mungga madat hkam la ni yawng a ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga law.